Enw fi ydi Rheinallt Davies. Dwi'n gweithio yma ar safle Coleg Glynllifon ers 2 flynedd a hanner bellach. Nes i gychwyn yma nôl yn Medi 2018. Dwi'n gweithio yma fel cynorthwyydd gweinyddol. Wedyn, o ddydd i ddydd, mae swydd i yn yr unig beth fedra dditha chi ydi sam 1-2 ddiwrnod i'r fath o fan Glynllifon. 1 munud dwi'n prosesu invoices ag ati, timesheets, staff ffarm, dwi'n archebu dynyddiau, offer a bwyd ag ati, bwyd weithio ar anifeiliaid neu stwff newydd ar gyfer yr adran beirianneg sgynna ni neu animal care neu be bynnag. Dwi'n ffodus iawn hefyd o allu meithrin sgiliau newydd personol o ran yn ystod y cyfnod clo, ges i'n ffodus iawn o gael hyfforddiant godro. Wedyn dwi'n cael diwrnod dwi'n eistedd tu ôl i gyfrifiadur yma. Diwrnod arall dwi'n eistedd at y ffôn ar y dderbynfa, diwrnod arall dwi'n godro gwarthaig neu yn symud anifeiliaid ag ati sy'n cael ei symud o gwmpas. Wedyn, o ddydd i ddydd yma, mae 90% dros 90% o nghyfarthrebu fi yn Gymraeg, yn uniaith Gymraeg. Cyfarthrebu efo staff yn Gymraeg, myfyrwyr yn Gymraeg, ag dros y ffôn a cyfarfodydd hefyd. Yr amser sy'n honni lle, da ni'n cynnal cyfarfodydd yn rhithiol ar y we, a mae hynny hefyd yn digwydd yn yr iaith Gymraeg, wedyn o ochr personol. Ges i magu, a ngeni a magu yn Bethesda, a mae ffrindiau fi gyd yn Gymraeg, wedyn mae hynny'n braf bod o'n digwydd yn y mwy personol i ag yn y bywyd proffesiynol yn gwaith.